O mang pilirong no nugui belai no kha khamo. Sini tipra zik brei rok wanji chilarok bai nukung khamarok nugui. Norok mo hai nudan nokha khoroksa wanjik brei chakri khlainai. Tiprasa chala bekar samung tangnai ama hai chilarok bai kaijak mani fi anglen nugyakho. Mo hai lang nokha khoroksa tipra zik brei doctor, engineer, bank manager, SDM ama hai brei wancha chala bekar samung khlainai gari chaloknai mkhiteng phalnai aba hai chalarok bai kaijak mani. Mo hai ke mang salburum sini tipra zik brei rok buni dofani borok bai nokhung khawi tongkhangke salsa singbo tipra hasteni msa mayung shikruk tokching kamai thangma hai singbo salsa komrei thangana. Faide ke ching joto tiprasa thansake mo hai rokno kasolayana tai khorangti salayana. O message no jotono send khlaidi hai ka ba pirdi. Paithago jotono hambai.